Cholimbitsa mtima ine ndicho nditsogolera kawelenga ine bukuli limandipatsa mphamvu. Bukuli ine ndi wonsewo welenga amawu a Mulungu timapeza moyo. Bukuli ine ndi wonsewo welenga amawu a Mulungu timapeza moyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale mtumiki wanu Yohani mtumwi chiyambi believer lero pa 7 March 2023, subtopic kufunika pakukhala mwana. Believer, Yohani akuyamba kulemba zinthu zofunika kwambiri. Dzulo nimanena pano kuti Yohani uyuyu sakuchedwa ndi chiyambi mmene anzache ankayambira. Aa, zoti kuli Mariya, e kuli Josefe, atenga mimba, anzeru akumawa, e kudawala nyenyezi, Yohani zimenezo sakulemba nawo. Yohane angofika straight pa point. Yesu ndi ndani? Dzulo tinaona ife akutifotokozera kuti pachiyambi pachina chilichonse padali mawu, and mawuwo adali kwa Mulungu, mawuwo ndiye Mulunguyo. Yohane akuulula Yesu ndani. Yohane akuulula kuti Yesu ndi Mulungu. Yohane akuulula kuti Yesu si mneneri wamba. Yohane akuulula kuti Yesu si Eliya. Yohane akuulula kuti Yesu ndi Namalenga. Akuti popanda Yesu kunalibe cholengedwa, popanda Yesu kunalibe inuyo, popanda Yesu kunalibe mapiri. Akuti zonse zidalengedwa ndi iye, zonse adadzilamulira ndi iyeyo. Yohane uchita kutsindika zedi kuti pakadapanda Yesu agama simukadapezeka. Ka mumavomereza, ka simumavomereza, ka chipembedzo chanu chimakana, koma tamverani, Yesu ndi mfumu. Yesu ndi mfumu. Yesu ndi amuna. Yesu si mpalamatabwa chabe, adangodzerako pa Josefeko kwa Mariyako, adangodzerako, koma ndi Namalenga. Yesu ndi Mulungu, zimene Yohane akulongeza, akutifotokoza pachiyambi. Dzulo tinaona ife mphamvu ya mawu, mphamvu ya Yesu adalenga dzinthu, mphamvu ya Yesu adalenga inu, mphamvu ya Yesu adalenga dzuwa, mphamvu ya mawu. Mawu amachita kwakukulu, mawu amasanduliza, mawu tukamba za mphamvu ya mawu dzulo limenelo. Lelolo mundilole tikambirane kuchiyambi kuno. Kudachitika zambiri kuchiyambi. Yohane afuna atiuze kuchiyambi kwenekwene. Kodi kuchiyambiku Yesuyi adayamba bwanji? Akunena kuti china chilichonse kulibe, kudali mawu, ndikuti kudali Yesu. Gawo lina limene afotokoza Yohane mu chapter number 1 cha buku la Yohane, aunena kuti asadabwera Yesuyi, wina adatumidwa dzina lake Yohani. Ena mazunguzika pamenepa, kodi Yohani wake ndi uti amene? Uyuyu ndi Yohani Mbatizi. Sikuti bambo ake mkuluyi adali mbatizi, chifukwa ena amazunguzika kwambiri. Dzimazunguza mutu, dzimazunguza mutu. Kodi Yohane ameneyi, kodi Yohane ameneyi bambo ake ni ndani? Basi Yohane Mbatizi, ndikuti padali munthu wina, adali dzina lake adali Mbatizi. Ah, ah, adatchedwa Mbatizi chifukwa cha utumiki umene adali nawo, adali nawo mlaliki wakuti wakuti, mphunzitsi wakuti wakuti, ena amatchuka choncho, mphunzitsi Apolo, mlaliki Filipo. Ndi uyu ifa chakuti adali mbatizi, utumiki wace waukulu udali kubatiza anthu, amangoti Yohane Mbatizi. Ndimafuna ndimfukule pang'ono, koma tinkamba bwinobwino kutsogoloko mkulu amene. Believer, Mbatizi Yohane adatumidwa patsogolo pa Yesu. Yesu asanabwere, amene adatsogola ndi Mbatizi. Ndatsogoloku pali subtopic yapadera yofukula Yohane Mbatizi. Believer, usachoke pamene paikhoza khala mmawa kapena tsiku lina, koma ndi wiki yomweno, chifukwa zonsezi zili chapter number 1 kuchiyambiko. Mbatizi Yohane adalalikira, Mbatizi Yohane adakonza njira, Mbatizi Yohane adachenjeza, Mbatizi Yohane adachitira umboni. Ku dziko kuno timati mulandu wopanda mboni ugwa nawo mkhoti, sukapambana. Yesu uyuyu asanabwere, believer, kuli mboni zambiri, aneneri ambiri adanena za iye. Achina Yesaya adanena za iye, aneneri wochuluka. Iye yasadabadwe, mauneneri adachuluka, namwali adzayima. Yesu adaonedwa ndi aneneri ambiri iyeyi asanabadwe. Nayenso Yohane adachita kutsogozedwa: pita ukachenjeze, pita ukakonze msewu, pita ukakonze khwalala yoyendapo Khristu. Believer, mundilondole masiku akubwerawo pa nkhani ya Yohane Mbatizi. Tikufuna tizangumomba mkota tsiku limodzi: adatumikira bwanji, adayenda bwanji, zidanthera bwanji? Kenako basi tathana naye. Haleluya! Nde atatha kufotokoza kuchiyambi za Yohane, Yohane kufotokoza zachani, za utumiki wa Yohane Mbatizi, atalemba Yohane Zebedaya, angotilembera pang'ono, koma mu chapter number 1 verse number 15 tidzakhala tikufukula pamene pamusaiwale. Nthawi ina tizikhala ngati tikuphunzitsa, nthawi ina tikulalikira. Tikamasanthula buku, pena tikhozonena mwachifatso ngati uphunzitsa, pena mawu ajatakwera ongati ulalikira. Ndi chapter 1 verse number 15 tidzaona umboni wa Yohane Mbatizi. I believe ndi mawa. Lero ndiloleni kuti tiwerenge verse number 9. Pali zinthu zofunika kwambiri, zofunika kwambiri, verse number 9 mpaka na 14, and subtopic tikunena kuti ubwino wa kukhala mwana wa Mulungu. Haleluya! Verse number 9, mawu atsogolera: Yesu Khristu kuunika koona kotifikira mwakubadwa mthupi. Kutifikira mwakubadwa mthupi. Verse 9: uku ndiko kuunika kwenikweni kumene kuunikira anthu onse akulowa mdziko lapansi. Anali mdziko lapansi, ndi dziko linalengedwa ndi iye, koma dziko silidamzindikira iye. Ma Yohane, Yohane, Yohane akulemba zofunika kwambiri. Verse number 11: anadza kwa zake za iye ekha, ndipo ake a iye mwini sadamzindikira iye. Wow. Verse number 12: koma onse amene adamulandira iye, kwa iwo anawapasa mphamvu yakukhala ana a Mulungu, kwa iworu akukhulupirira dzina lake. Topic ija ichoka pamene palero, topic ichoka pamene palero: amene sanabadwa ndi mwazi, kapena ndi chifuniro cha thupi, kapena ndi chifuniro cha munthu, koma cha Mulungu. Ndipo mawu anasandulika thupi, nakhazikika pakati pa ife, ndipo tidaona ulemerero wace, ulemerero onga wa okondedwa eka wa Atate. Wabadwa ndi chisomo ndi choonadi. Haleluya! Ife ndife ana, ana atate. Ine ndine mwana, mwana wa atate, atate akumwamba, mwana wawo ndine. Atate akumwamba, mwana wawo ndine. Believer, kufunikira pakukhala mwana. Yohane Zebedayo akuyamba ndi mfundo. Mukamayang'ana mabuku othenga wabwino, zimene akunena apa Yohane, ena sadadzilembetse izizi. Ku Mateyu kulibe izi, Mariko sanalembe izi, Luka sanalembe. Ndi minofuruyi, believer, ndi zinsinsizi. Akuti Yesu Khristu ndiko kuunika kwenekwene kumene kuunikira anthu onse ali mdziko. Believer, kulipo kuunika kwina kongothobwathobwa anthu m'maso, kuunika kwina kongopangisa ena ngozi, kuunika kwina kwa chichina china, kwa chichina. Mundimva, mwana Mulungu? Tilipo timilungu tina tachichina china, timilungu tonama, timilungu tabodza, timilungu ta Atene, ta Efeso, timilungu, timilungu, timilungu topanda pake. Yohana anena kuti Yesu Khristu ndi kuunika, osati kuunika wamba koma kwenikweni kumene kukuunikira anthu onse apadziko. Ndifamana kuti message Yohani ikupita ku dziko lonse. Sakulembera Ayuda okha, sakulembera Aroma okha. Ah, ah, chifukwa ina ja mukafufudza amalembera Aroma, wina uja amalembera Ayuda, winayo amalembera amitundu. Koma Yohani message ikupita ku dziko, amitundu onse, Ayuda, Aroma, onse apa dziko akuyenera kudziwa kuti Yesu ndi Mulungu. Akuti bwa, uku ndiko kuunika kwenikweni. Nkhani zitu, believer, zili kuchiyambitsi. Uku ndiko kuunika kwenekwene kumene kuunikira anthu onse akulowa mdziko. Yesu ndi kuunika, Yesu ndi kuwala, Yesu ndi mwini akuunikira mdziko lonse. Ndi malemba anakuti anali mdziko lapansi, koma mdziko sidanzindikire. Adadza kuzache za iye ekha, koma ake a iye mwini sadanzindikire. Mudziwa, Ayuda zidavuta kwambiri kuti amzindikire Yesu. Adabwera kuzache za iye ekha, koma sadandziwe. Ansembe amasiku amenewo zidazunguza kwambiri mmene Yesu adaphunzitsira. Akamati sadanzindikire atabwera Yesu uja, achipembedzo amene ankadikirira, chifukwa malemba ankadziwa, koma chimene iwo ankadikirira kuti Yesu achite kutsika pa dziko pano ndi chimpando chochoka mmwamba, osati abadwe nkhola. Adazunguzika, dziko lidakhala dolidolido. Ansembe adazunguzika, sadathe kumulandira pamene ankaphunzitsa kuti ndine mwana wa Mulungu. Kudali ngati apalamula, aneneranji ndi mwana wa Mulungu? Adazunguzika, sadanzindikire. Adadza ku zake za iye ekha, koma ake a iye mwini sadanzindikire, sadanzindikire. Ndimafuna ndinene ichi, believer: kumudziwa Yesu ndi chisomo, kunzindikira Yesu ndi chisomo. Ndipo nthawi imene mwanzindikira Yesu iyi, nthawi imene mwankhulupirira Yesuyo, nthawi imene mwamulandira Yesuyo, chimenecho chimakupangani kukhala mwana wa Mulungu. Mundimva, mwana Mulungu? Kuteko kudziko kuno anthu ambiri angogwira mbiri, amawerenga kwambiri koma sazindikira. Ali pa udindo koma samdziwa Yesu. Ndi mwini chali china yake koma Yesu sakundziwa. And kumudziwa Yesu ndi chisomo. Zimangotengera kuti kumwamba kukomere mtima, achite kukutsegula maso kuti udziwe kuti Yesu ndi ndani. Chifukwa dziko langa mudzapeza ena pa chipembedzo chawo, mudzamvabe mpaka pano Yesu si Mulungu, mudzamvabe mpaka pano Yesu si mwana Mulungu, akunenabe mpaka pano Yesu si mpulumutsi. Mpaka na panobe believer ngopulukira, mpaka na panobe believer sakudziwa chochita, mpaka na panobe mwana Mulungu chimene akuchitabe anthu amenewo awupangabe dzawo dzawo. Waye nkhungu ya m'maso mwawo, zochitika za m'maso mwawo, ziwanda zadetsa maso. Amamtenga Yesu ngati kamwana ka Mariya, amamtenga Yesu ngati si mpulumutsi. Ali ndi mpulumutsi wawo Abrahamu. Zoti Abrahamu nayenso akayima pa mpando wakuweruza kufuna chisomo, kuvomerezedwa ndi Yesu, iwo samalolayo, samavomereza. Haleluya! Yesu ndi mfumu, Yesu ndi mfumu. Believer, tikukambirana za ubwino wakukhala mwana. Pali ubwino ukamakhala mwana wa Mulungu. Believer, ndikufuna mumvetse bwino kwambiri chitsanzo chimenechi. Kudziko kuno kuli anthu a Mulungu ndi kuli ana a Mulungu, chifukwa according ndi Yohana kuti china chilichonse chidalengedwa ndi iye, china chilichonse chidalengedwa ndi iye. Ndekuti chilichonse pa dziko pano ncha Mulungu. Koma pali chochita chimene chimachitika kuti munthu akhale mwana wa Mulungu. Believer, verse number 12 nena kuti, komatu kwa iwo omulandira iye adapasa mphamvu zakukhala ana a Mulungu, kwa iworu okhulupirira dzina lake. Mawu amphamvu kwambiri ndi mawu odalitsanso kwambiri, mawu odalitsa kwambiri. Koma onse, onse, akunenatu onse, onse amene adamulandira iye, onse. Believer, kudziwa kuti kwabadwa, kumuona ndi kwina, kukumana naye ndi kwina. Apa, believer, sitikukamba za kukumana naye apa, sitikukamba za kumuona. Bible nakuti onse omulandira iye, atakumana naye adamulandira, atamva za iye adamulandira. Onse omulandira iye, Baibulo nakuti kwa iwo kudapasidwa mphamvu zakukhala ana a Mulungu, kwa iwotu okhulupirira dzina lake. Believer, kukhala mwana Mulungu kuli ndi ubwino. Kukhala mwana wa bwana, tiyelekeze mwana wa bwana, kukhala mwana wa bwana kuli ndi ubwino. Mudziwa ana aneba mnyumba mwanu sakangolowa. Amavutika ndi odi. Ndikukamba ndinu chitsanzo chomveka bwino kwambiri nchimenechi. Ana anebanu sakangofika kuthamanga uko kungolowa mnyumba mwanu phwa, ayi, zosachitika zimenezo. Adzayima pa khomo, "Odi, odi, odi, makachunyo, odi, odi." Ngati simuyankha, akhala panja. Koma mwana wanu akangobwera kosewera, akangobwera ku sukulu, chikwama chake chili kumbuyo, amangofika pa khomo, kutsegula chikhomo ndi kulowa mkatimo mpaka na kuchipinda kwake. Akapeza nyumba mu bisiketi atenga nkumadya, alowa mfiriji atenga zofunikira, akakhala pa mpando pa table, akayatsa screen nayamba kuonera zina. Mwana wa nyumbamo amadya za nyumbamo, mwana wa nyumbamo alibe mafunso, ndi mwana wa nyumbamo. Koma ana amene sali a nyumbamo sangalowe. Believer, ndiwe mwana Mulungu iwe. Kureku ambiri sana Mulungu, koma ndi anthu a Mulungu, adalengedwa ndi Mulungu. Chifukwa cha sadamulandire Yesu, sadamkhulupirire Yesu. Chifukwa chosalandira Yesu, chosamkhulupirira Yesu, believer, ndi anthu a Mulungu chabe, zolengedwa za Mulungu, adapangidwa ndi Mulungu, koma sadalandire Yesu. Adapangidwa ndi Mulungu, koma Yesu sadamkhulupirire. Adapangidwa ndi Mulungu, koma Yesu sampembedza muzimu ndi choonadi. Onsewo ndi anthu ake. Mundimvaka? Chinsinsi chakukhala mwana, kumulandira Yesu ndi kumkhulupirira Yesuyo. Ukamulandira Yesu, umakhala mwana, mwana wa Mulungu. Ndikuti nyumba ya Mulungu ndi nyumba yako, believer. Nyumba mwa Mulungu muli dzinthu, nyumba mwa Mulungu muli akatundu ako, nyumba mwa Mulungu muli madaliso anu, nyumba mwa Mulungu muli chitetezo chanu. Ngozi zinazi ndi banja. Muli banja anthu a Mulungu chabe, muli banja onga zolengedwa za Mulungu, muli banja. Kodi mudamulandira Yesu? Ndimati ndidandaule, mulandireni Yesu, mukhale mwana Mulungu, osati zolengedwa za Mulungu. Dziko langa ladzadza ndi zolengedwa za Mulungu, dziko langa ladzadza ndi anthu a Mulungu, dziko langa ladzadza ndi zolengedwa zake, koma si ana a Mulungu. Kukhala mwana ndi kumulandira Yesu. Tili modziya? Zinthu zimene mukuzifuna zili mnyumba mwa Atate wanu, zili mnyumba mwa Mulungu. Ndikukamba ndi ena njala, tamverani. Nyumba mwa Atate anu muli zakudya, nyumba mwa Atate wanu muli mtendere, banja ligwedegwede. Nyumba mwa Atate wanu muli kumanga mabanja, nyumba mwa Atate wanu asima imatha, nyumba mwa Atate wanu muli mtendere wonse. Chinsinsi, mulandireni Yesu, mumulandire Yesu. Haleluya! Wina adayimba kalekale, kuyimba nkhale kumandivuta, koma ndintsanzira basi. Onse womulandira Yesu azatchedwa ana ake. Womulandira Yesu wazatchedwa, o azatchedwa ana ake, ana ake. Owaza ndi nthawi ya ma 1990 chakuti ena musanabadwe. Aliyense ali ndi kale yake. Onse omulandira Yesu amatchedwa ana ake. Onse omkhulupirira Yesu amatchedwa ana ake. Ali ndi ufulu nyumba mwa Atate wawo kukatenga chimene akufuna. Ndikukamba ndi wina okulukurika, katundu ali nyumba mwa Atate. Mulandire Yesu, sandulike ukhale mwana Mulungu. Ena madzifunso, abusa, ena ife ndi Asena, ena ife ndi Alomwe, ena ndi Atumbuka, tingakhale bwanji ife onga Ayuda? Mudziwa chinsinsi chache? Kumulandira Yesu. Pompo pompo masandulika nkukhala mwana wake. Katundu yense amene ali wa Mulungu ndi wako. Umapita kwa adadi wako amene mwana amanyadira adadi wake. Mwana amafika pamendo pa adadi yake: "Daddy, daddy, daddy, njala daddy, daddy, mimba mupweteka." And umangopereka ripoti and amasofa zonse ndi daddyyo. Iyo umanena amene umvera. Believer, mulandire Yesu, upite pamendo pa adadi wako, ukanene mmene ukumvera. Thupi lako latentha, pita pamendo pa adadi wako utalandira Yesu, nena mmene ukumvera. Zachuma zako sizikuyenda, pita pamendo pa adadi wako, ukanene mmene ukumvera. Mwana amanyadira daddy wake, mwana amasangala ndi adadi wake, mwana amanjoya ndi adadi yake. "Adadi, adadi, adadi." Pompo tate amakhala nchidi kumvesera. Kodi mwanayi afunanji? Kodi mwanayi akufuna ndingonkhumbarira? Kodi mwanayi akufunanji? Kusukulu kwake kuli vuto yanji? Ndimati ndinene, believer, mulandira Yesu, tufike nyumba mwa Atate nkumanena kuti, "Daddy, daddy, daddy, salary yanga achepa daddy, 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 mamuna amene mudandipasayi akundikuntha kwambiri daddy, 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 kunja ndidabwera kuno ntchito zikusowa daddy, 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 ndikukumana ndi izi kutumiki wanga daddy." And daddy Daddy amakonza vuto ya ana ake. Daddy amalongosola zimene ana ake akumana nazo. Daddy amalongosola ngakhale wina kuchita kuwapyeza kunja, mwana amathamanga kwa daddy wake: "Daddy, daddy akundiopyeza. Daddy, daddy akundigenda ndi mwala." Daddy amadzuka pampo: "Bwanji mukungenda mwana wanga?" Ndikamba ndi wina, mabala okhaokha, amgenda ziwanda. Tate wako ninda mumadziwa kuti tate wanu ngwamphamvu. Onse amene akukuzunzani, onse amene akukumenyani, tate wanu akhoza kuthana nawo. Ndipo adani anu onsewo akudziwa ndithu kuti tate wanu ndi wamphamvu. Tate wanu amaumbudza, tate wanu amababada, tate wanu palibe angalimbane naye. Moti mukangothamanga kukanena kwa tate wanu, ena jaso mathawu ayo sakanene, tangonena zocheza, chifukwa kudziwa tate wanu akangodzuka pa mfuto yanu, ziwanda zimasowa mtendere, Satana amasowa mtendere. Believer, ukundziwa bwino tate wako? Udamulandira Yesu kapena ayi? Haleluya! Ngati mwana wa Mulungu umakhala pa mtendere. Muyerekeze mwana wa president mdziko lathu la Malawi, anawo a president bwa sali pa ufulu ku dziko lino. Akamatira kupita ku Nsanjika, akamatira kupita ku State House, ku Paris, olo asilikali osamadziwa kuti mwana wa bwana uyu. Gedi amangodusa osasechedwa. Mwana wa bwana akhozorenga anzake: "Tiyeni, tiyeni, tiyeni." Akangona mwana wa bwana momwemo amanguti basa, mulekeni aduse, ndi anzake. Bwanji atali ndi courtship yake? Muleleni aduse, akupita kaonesa bwana. Mloleni aduse, adali koyenda. Mloleni aduse. Mageti musimu masechedwa, mageti apolisi sangakubweze. And atati kukhazika mpaka na 2 minutes, kungoimba foni kwa daddy: "Daddy, guard panoyi akundikanisa kulowa." Ndekuti amene transfer ngati ntchito sita pomwepo akusudwa commander kuti msilikali mwamuyika apayi, kangwa polisi, kangwa PMF, munchose ku State kuno, mukamponye ku Nsanje. Ena danduza choncho ti akaponyedwa ku Nsanje, ochoka m'matawuni pamakhala apalamula chifukwa chakutentha kwa kwathu kuno, akaotchedwa kwa mpira kankakuja sachitanso mwano ndi abwanayo. Haleluya! Koma ife kumatidalitsa ku Nsanje, kuli bwino, tidakuzolowera kutenthako. Haleluya! Mwana wa bwana sakhala pa geti. Mwana wa bwana dziko limamuopa. Mwana wa bwana amalowa nyumba mwa atate wake mopanda wina ontsutsa. Mwana wa bwana, believer, ukakhala mwana Mulungu, zonse za Mulunguzi ndi zako. Pokhala mwana Mulungu, katundu wa Mulunguyi ndi wako. Pokhala mwana Mulungu, china chilichonse cha atate wako ndi chako. Ndikulankhula ndi wina sakundimvesesayo, mundimvesaka, koma chinsinsi timulandire. Kukhala mwana Mulungu sikupita kutchalichi, aa, sikuyikira pa chidindo cha ukuluso, aa, sikuvala uniform, ayi, sikukhala wa praising team kapena wa kwayala, aa, aa, koma kulandira Yesu. Alipo ena oyimba kwaya, Yesu sandziwaye. Alipo ena ali pa udindo, Yesu sandziwaye. Kukhala mwana wa Mulungu ndi pamene wamulandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Dziko langa ladzadza ndi anthu ochita phada, wochita phada. Mundimva, mwana Mulungu? Ena amaganiza kuti angakhale mwana wa Mulungu pamene akuimba kwaya kwambiri. Kuimba kwaya sikokanika, nzofunikira mu mpingo wa Mulungu, koma mumayimba kwaya mutamulandira Yesu? Ena kuimba kwaya kuti apezeko amuna, ena kuimba kwaya kuti apezeko abale, ena kuimba kwaya kuti apezeko ngongole. Adajoyina kwaya kuti apeze ngongole ndi mabwana kukwayako. Ena adalowa kwaya pacholinga, ena adayamba chipembedzo pacholinga, ena adakhala patsogoleri kuti awongola atani, aonjole ndalama. Ndikukamba zori kumlandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi, pompo makhala mwana Mulungu. So church member, Padzadza ma church member amapanga zawo zawo. Padzadza ma church member Yesu sandziwa. Padzadza ma church member amanena zolakwika. Padzadza ma church member amachita dabwisa. Kodi awa Mulungu amene akumpembedzayo ndi uri, Mudamulandira Yesu? Ukauza za Yesu ali, "Yesu sindikundziwa, ine sindamveso za iye, ndi ndani?" Umamulandira bwanji? Oh, haleluya! Chinsinsi chakukhala mwana wa Mulungu ndikumulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi, kumkhulupirira Yesu. Pompo umasandulika kuchoka pa usenasena nkukhala Muyuda wenewene, mwana wa Mulungu. Umachoka pa umang'anja, umachoka pa uchewa, umachoka pa utumbuka, pa ulomwe, nakukhala mwana wa Mulungu. Chinsinsi kukhulupirira Yesu. Kodi mudamulandira? Mudamulandira? Chinsinsi chokhala mwana, ukangolira tate wako amathamanga. Chavuta ncha? Chavuta ncha? Ufuna cha? Daddy, daddy, daddy! Haleluya! Ife ndife ana, ana atate. Tipemphere. Mulungu wathu, tikukuyamikani. Ife ndi ana anu chifukwa chakulandira Yesu, kukhulupirira Yesu. Pompo mudatisintha. Sindifeso asena wamba, koma asena ana a Mulungu, Ayawo ana a Mulungu, Arumbuka ana a Mulungu, Makhoza ana a Mulungu, ndife Ayuda ana a Mulungu pakukhulupirira Yesu. Kwa dziko langa alipo ambiri Mulungu Yesu sankhulupirira, amangonyoza, amangontukwana. Ife mudatitsegula maso, ichi nchisomo, kuti tizindikire kuti Mulungu weniweni ndinuyo. Ena ndikulankhula pano akupembedza dzakufa, akupembedza dzikopa, akupembedza dzimulungu dzopanda mayina chifukwa cha ukhungu wa mkati mwawo. Ine ndi m'bale wangayi ndi mulongo wanga, mudatitsegula maso kuti tizindikirisa kuti Mulungu weniweni ndinuyo, and tidamulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi. Pompano ndife ana anu. Mulungu akutiponda kudziko kuno. Daddy, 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 imani our side. Dzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.